Hola amigos de YouTube, ahora les voy a enseñar cómo hacer slime. Lo que necesitarán es sellador o resistor. Lo necesitarás abrir. Solo una cantidad. ¿Ya? Siguiente con eso. En sueño. Si me están oyendo mucho. Pues si va a ir a Meca, 100. Para que venir, 100. No, 100. Para que vas a comprar, otros 100, 200. Y luego la rentada, pone unos 150. 300. Mientras que cuesta 200. Un canal. No sé qué le voy a sacar la canción. Pero no sé cómo hacer todo en plan. Ya hecho. Han hecho. Que sale más cara la rentada que el traje. Sí. ¿Qué tal que lo rompa? Claro, lo voy a comprar como nuevo, más caro. Le dije, ya te lo compro y ya te tiras hasta cuando salgas de madero, de vuelta. No sé, no tienen que dejarlo reposar por un rato. Haces tu padrino y la esa, Yasmin, muy de porque quería Tony sacar el profe Lázaro y Gaby. Pero dijo, ay no más, porque el profe Lázaro va a pensar que para que me ponga buenas calificaciones mejor, ¿no? Mejor Uri. Quería él, Uri y Jackie, los dos. Pero como va a venir la Yasmin, dijo este Uri que mejor se presentaba a la muchacha. Me dijo, Tony encantado. Y ya dijo, De haber pasado ese tiempo, yo te quedaría algo así. Tony, que cuando salga de sexto va a ser tu padrino Lázaro, ¿ya? Ya que lo digan que para que le suba las calificaciones. Lo tiene un poquito. Qué buena. Y ahorita. Que le dice, ¡ay, calor! Aquí, corta. Adiós amigos.